Tsawra ai ma ni yawng a lu ai jahpawt rai u ga, Chyoi pra laban jahpawt hta e, online hpung jawng sharin ai lam hpe bai galaw lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ma ni yawng online hpung jawng hpe man man sharin hkam la nga ai ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai, Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. Tsawra ai ma ni hte n hkrum ai mung grai na sai, sarama ni mung grai myit dum ai, ma ni yawng hte Chyoi pra nawku Htingnu kaw hpung jawng hpe rau sha bai sharin hkam la lu na matu, anhte ma ni yawng Karai Kasang kaw akyu hpyi nga ga. Ya jahpawt anhte hpung jawng sharin ai lam hpe anhte hpang wa lu na matu, shawng nnan sarama ja hkying ga langai mi hpe hti yu ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 1 daw kaji 2, Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Anhte hpawng hpe akyu hpyi hpang ga. Anhte ma ni hpe tsawra dik nna galoi mung, bausin makawp maga lam woi ai chyeju jaw ya ai Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang a chyeju san san hte sha, dai ni ndai ahkying ten du hkra, anhte ma ni yawng hte sara sarama ni, anu awa ni, hkam kaja ngwipyaw ai hte asak hkrung lu na chyeju, Karai Kasang jaw ya shaman ya majaw chyeju kaba sai law. Jahpawt mung anhte online hpung jawng sharin ai lam hpe hpang wa lu ai majaw, chyeju dum ai, shang lawm sharin hkam la nga ma ni yawng a ntsa e, Karai Kasang a chyoi pra wenyi ka-up kahpru shaman ya nna, grau nna mungga hta galu kaba wa ni byin tai na chyeju jaw ya rit, ndai ahkying ten mahkra hpe, ma ni hpe tsawra dik ai Yesu a mying ningsang hta akyu hpyi ap da ga ai law. Amen. Ya ten hta anhte mahkawn langai mi sharin la na re. Sarama ni shawng mahkawn dan na, anhte madat la ga. Ndai mahkawn hpe hkrang shala dan na i? Yesu hte rau nga na, Yesu a ga madat na, Yesu hpe sha tsaw nga na, Yesu hte rau nga ga, Yesu a ga madat ga, Yesu hpe sha tsaw nga ga. Yesu gaw anhte a prat rai, Yesu gaw anhte hpe tsaw ai, Yesu gaw anhte hpe hkye hkrang la sai rai. Dai ni na tsawra ma ni e, Yesu hte hkum gang nga myit, Yesu gaw anhte hpe hkye hkrang la sai rai. Dai ni na tsawra ma ni e, Yesu hte hkum gang nga myit, Yesu gaw anhte a hkrun lam madu rai. Anhte rau sha mahkawn hpe hkrang shala let rau chyawm mahkawn ga. Yesu hte rau nga ga, Yesu a ga madat ga, Yesu hpe sha tsaw nga ga. Yesu hte rau nga ga, Yesu a ga madat ga, Yesu hpe sha tsaw nga ga. Yesu hte rau nga na, Yesu a ga madat na, Yesu hpe sha tsaw nga na. Yesu hte rau nga na, Yesu a ga madat na, Yesu hpe sha tsaw nga na. Yesu gaw anhte a prat rai, Yesu gaw anhte hpe tsaw ai, Yesu gaw anhte hpe hkye hkrang la sai rai. Dai ni na tsawra ma ni e, Yesu hte hkum gang nga myit, Yesu gaw anhte a hkrun lam madu rai. Yesu hte rau nga na, Yesu a ga madat na, Yesu hpe sha tsaw nga na. Yesu hte rau nga ga, Yesu a ga madat ga, Yesu hpe sha tsaw nga ga. Yesu hte rau nga ga, Yesu a ga madat ga, Yesu hpe sha tsaw nga ga. Yesu hte hte rau nga na, Yesu a ga madat na, Yesu hpe sha saw nga na. Yesu hte rau nga na, Yesu a ga madat na, Yesu hpe sha saw nga na. Yesu gaw anhte a prat rai, Yesu gaw anhte hpe saw ai, Yesu gaw anhte hpe hkye hkrang la sai rai. Dai ni na tsawra ma ni e, Yesu hte hkunggang nga myit, Yesu gaw anhte a hkrunlam madu rai. Yesu hte rau nga ga, Yesu a ga madat ga, Yesu hpe sha saw nga ga. Yesu hte rau nga na, Yesu a ga madat na, Yesu hpe sha saw nga na. Ya dai hta e, Chyum laika shakrai ai lam rai na re. Anhte rau sha ma ni Karai Kasang a mungga hpe chyawm shakrai na matu gaw, 1 Yawhan laika, daw kaba 3, daw kaji 24 re, e daw kaw lawm ai chyum ga re. Shi a hkang da ai ga hpe hkan shatup ai wa gaw, shi hta e anga nga ai rai nna, shi mung dai wa hta e anga nga ai. Kalang mi bai tsun ga, 1 Yawhan laika daw kaba 3, daw kaji 24 e, shi a hkang da ai ga hpe hkan shatup ai wa gaw, shi hta e anga nga ai rai nna, shi mung dai wa hta anga nga ai. Anhte yawng ndai ja chyum ga hpe lu na sai hpe kam ai. Ya ten hta, Karai Kasang a mungga hpe anhte rau sha jawm sharin hkam la ga. Dai ni hkra ma rau sha jawm sharin hkam la lu na matu, hkyen lajang sa wa ai mungga gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam ngu ai re. Chyum laika gaw, Marku a laika daw kaba 8 daw kaji 37 kaw na 33 re. Marku a laika daw kaba 8 daw kaji 27 kaw na 33 lapran kaw rawng ai mungga re. Ma ni e, Karai Kasang a ra sharawng ai lam ngu gaw, Madu Yesu hpe tsawra nna, lam shagu hta galoi mung Yesu hte rau sak hkrung ai lam rai nga ai. Ma ni e, Karai Kasang ra sharawng ai lam ngu gaw hpa baw ni rai ta? Anu awa ni a ga madat ai, Chyum laika hti akyu hpyi ai, laika hpaji shakut ai lam ni rai nga ai. Bai, Karai Kasang n ra sharawng ai lam ni gaw hpa baw ni rai ta? Myit yu ga, kanu kawa ga n madat ai, lagawn ai, Chyum laika hti akyu hpyi na malai, hpung kajam ai, ging kasut ai, dai lam ni rai nga ai. Chyum laika, Marku a laika daw kaba 8 daw kaji 27 kaw na 33 lapran hta lawm ai mabyin hpe shamat tsun dan na re. Madu Yesu Hkristu gaw, ndai mungkan ga hta shi a sape 12 hte shi rau nga nga na, jahtum na shi wudang ntsa e si hkam na aten ni wa shaloi, shi a sape ni hpe ga san lahkawng san ai, ga san lahkawng san ai. Langai mi gaw, ke, ndai shawa masha ni, kaga masha ni gaw ngai hpe kadai rai nga ta nga na tsun nga ma ni, nga na shi a sape ni hpe san dat ai. Dai shaloi shanhte gaw, hkalup sara Yawhan re, bai nkau mi gaw Elia re, bai nkau mi gaw myihtoi langai mi rai nga ai, nga na shanhte sape ni Yesu hpe htan dat ai. Dai hpang e, Madu Yesu gaw tsun ai, ke, nanhte gaw taw, ngai hpe kadai re ngu nanhte chye nga myit ni? Gara hku hkap la nga myit ni? Nga na shi sape ni hpe bai san ai i? Dai shaloi, sape ni gaw loi mi zing mat wa ai. Kadai mung n htan ai i, rai timung, Petru gaw shi rawt na, asak hkrung ai Karai Kasang a Kasha Hkristu re nga na shi dai hku tsun dat ai. Dai shaloi Yesu gaw, "E, dai ga gaw sumsing lamu na nye Wa tsun ai ga rai nga ai. Petru, nang gaw lungrawk re, lungrawk ngu gaw, Grik ga hku gaw Kehpa nga re." Yesu gaw tsun ai, "Dai lungrawk hta nye a htingnu hpe ngai gaw gap na, dai htingnu hpe kadai mung n mai jahten na re." Ndai htingnu hpe gaw, Yesu Hkristu shi hpe mungkan ga a hkye la madu ngu nna kamsham ai ni yawng, ndai nawku hpung hpe gaw gap na re, nga na shi gaw, Yesu gaw dai hku tsun dan ai. Bai, dai ni dang na shi ga san san ngut ai hpang e, shi gaw shi sape ni hpe bai tsun ai i, "Ngai gaw Yerusalem mare e, nni nkri zingri zingrat hkrum nna, wudang ntsa e sat kau ai hkrum na re, masum ya nhtoi hta ngai bai hkrung rawt wa na re," nga na tsun ai. Dai shaloi Petru gaw grai myit kahpra mat ai hte shi gaw, Chyum laika gaw tsun ai, daru ai nga tsun ai i, Yesu hpe shi gaw dai hku pawt ai myit masin de, "N mai byin na ai. Madu Yesu, nang gaw ndai mungkan hpe up ai, ndai mungkan a hkawhkam she re, nang dai hku n mai si hkam ai," nga dai hku Petru gaw htan dat ai. Dai shaloi Yesu gaw hpa baw tsun a ta nga yang, "E, ndai ga gaw Satan a ga she re," nga na Petru hpe, "Satan e, nye hpang de sip dat wa u," nga na shi gaw dai hku tsun dat ai. "Na a myit ra ai hku sha nang tsun nga ai re. Karai Kasang a myit ra ai lam gaw, mungkan shinggyim masha ni hpe hkye la na matu, wudang ntsa e si hkam ai lam she re," nga na Madu Yesu gaw Petru hpe bai tsun ai. Tsawra ai ma ni e, ndai lam hta Yesu gaw shi ra ai gaw, mayat Petru myit ai hku n rai nga ai. Petru gaw shinggyim masha shi myit ra ai hpe sha shi gaw tsun dat ai lam hpe Yesu kalang ta chye ai. Anhte ma ni mung, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe chye na hkan sa lu na matu gaw, Madu Yesu hpe tsawra ai hte, Madu Yesu hte galoi mung sak hkrung ra nga ai re. Lama wa, mayat na sape ni hpe Yesu ga san san ai i, nanhte gaw ngai hpe kadai ni re ta, nga na lama wa, anhte ma ni hpe san yang, anhte gara hku htai na ta? Mayat na Petru htai ai zawn i, tengman ai jaw ai hpe mahtai lu hkra, anhte jaw yang ra nga ga ai re. Kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka nna, Karai Kasang a ra sharawng awng ai tengman ai lam hta sak hkrung lu na matu gaw, Madu Yesu hpe galoi mung tsawra let myit, Yesu hte rau sha asak hkrung ra ai, Yesu hte rau nga ra ai re. Mabyin langai mi sha ma tsun dan na, kalang mi na, dinghku dum nta langai mi gaw, kasha gaw langai sha lu ai i, shi gaw grai ram ai la kasha re, grai laika hpaji mung grai ning tawn ai, kanu yan kawa mung grai kabu ai i, rai timung, shi hpang daw ai, shi gaw ndai hpung ni hpe grai kajam ai i, hpung hpe shi, ndai game ni grai kasup ai. Kanu yan kawa mung, bungli grai law ai majaw, shi ma, shan hkawng a ma, dai daram ndai game ni kasup na hpung kajam nga ai ngu hpe, atsawm sha n chye kau dat ai. Shi gaw aten tup i rau shagu shi gaw ndai hpung game sha kasup ai da. Dai majaw lani mi na, dai ma gaw shi tsap nga kaw na, kalang ta galau mat wa na, malap mat wa ai. Dai shaloi shi hpe tsi lung de woi sa ai. Tsi lung de woi sa shaloi, shi na myi gaw tu taw nga n mai pat mat ai da. Sara wun ni gaw, ndai ma gaw galaw ta shi, kanu yan kawa gaw shi gaw game grai kasup ai, kanu kawa ga hpe n madat ai. dai hku byin ai shi grai ram ai ma re, nga na grai myit n pyaw hte dai hku tsun ai i. Dai shaloi sharawng gaw, e, shi na myi gaw ndai, shi grai hpung ni, gim ni grai kasup ai majaw, ndai myi gaw gawng kya mat sai, n mai pat mat ai i, shi na myi gaw n mai ti mat ai, tu taw nga i. Dai shaloi shi ma dai mung grai hkrit mat ai i, shi hkrit mat na, nu e da, ngai nye na myi hpe mai hkra si ya u, nga na shi kanu yan kawa hpe tawng ban ai. Kanu yan kawa mung sharawun ni hpe sawm sha, an hpawng a ma hpe mai hkra law si ya mu law, nga na shi atsawm sha kumhpaw ni grai mahkra, shi hpe si si la ra ai. Hpang daw shi na myi gaw, mi na Karai Kasang jaw da ai myi n rai mat sai. Kaning byin mat a ta, pa wa grai kaba ai myi set kaba shakap na shi gaw, sak hkrung ra mat ai. Tsawra ai ma ni e, dai majaw, tinang a myit ra ai hpe anhte n mai myit shadang ai. Karai Kasang a myit ra ai lam gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw, anhte anu awa ni a ga madat ai, anu awa ni tsun ai hpe hkan nang hkan sa na, kaja hte n kaja ai hpe, kaja hte n kaja ai hpe atsawm sha chye ginhka na, mai kaja hta kabu gara let galu kaba wa ra ai. Dai hku lu galaw na matu gaw, anhte Yesu hpe tsawra ra ai, Yesu hte rau nga ra ai, Yesu hte rau ginsut ra ai, Yesu hte rau anhte sha ra ai, Yesu hte rau laika hpaji shakut ra ai re. Yawng hpe chyeju kaba sai. Ya ten hta, Sarama Yesu hte rau nga na, ngu ai hpe, lami ta tut hku na, i nanhte ndai lata hpaji langai mi galaw na, galaw ga, anhte ndai hpajet kasha i, ndai maga mali bung bung re hpajet langai mi hpe lang na, dai hpe anhte ndai hku gumba na, anhte yawng chye galaw i, ma ni yawng chye ai re, dai hpe tawn na, ndai maga hku na, ka-ang kaw du hkra, kayawp mat wa na, ka-ang kaw du jang, ang kaw tawn da na, bai ndai maga de bai galaw na, ndai hku lu ai re. Anhte moi de gaw ma ni kasup ai i, mang ai nga sha ginsup ai. Rai timung, ndai hku lu sai, lu sai nga jang, ang kaw jum da na, jum da na, ndai kaw na, maga matu langai mi hpe nang kaw jum na, matu langai mi hpe gaw ndai hku jahkrat na i, ndai hku jahkrat na, dai hpe gang dat ai, gang dat na, gang dat jang, ndai gaw masha lahkawng lu ai i, masha lahkawng lu ai, ndai tinang a hkra maga na gaw Yesu ngu ga, ndai gaw tinang, pai maga de gaw tinang, dai hpe galaw da na, dai hpe galaw da garai hpang e, anhte ndai sticker gaw myi ni, ladi ni, n-gup ni soi da na, dai hpe ndai gaw shakap da ra i, ndai hku shakap na, ndai de ma bai shakap na, anhte ma ni yawng chye galaw i, nta gaw ndai hku galaw na, Yesu hte rau ndai hku i, ke, ndai hku kasup jai na, ndai hku galaw na, tinang a hkra maga na gaw Yesu, ndai maga na gaw tinang, galoi mung Yesu hte rau nga na, Yesu hpe tsawra na, Yesu hte rau ginsut na, Yesu a ga madat na, dai shaloi Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte hkan shatup na, lam shagu hta tsawm htap ai galu kaba awng dang ai sak hkrung lam hpe lu la na re. Tsawra ai ma ni yawng hpe grai chyeju dum sai. Ya ten hta, anhte ja chyum ga hpe kalang mi bai shakrai, hkum tsup akyu hpyi lam hpe anhte galaw ga. Ja shakrai ai ja chyum ga, shi a hkang da ai ga hpe hkan shatup ai wa gaw, shi hta e anga nga ai rai nna, shi mung dai wa hta anga nga ai. Anhte akyu hpyi ya ga. Hkum shingkang arawng sadang hte hpring tsup nna, anhte ma ni yawng hpe Karai Kasang ra sharawng awng ai lam hta galu kaba tsawm htap ai sak hkrung lam hte sak hkrung lu na matu, anhte ma ni hpe lam woi nga ai, chyeju madu Wa Karai Kasang e. Dapat anhte ma ni rau sha, Karai Kasang ra sharawng ai lam ngu ai ga baw hte rau sha chyawm sharin hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte dai ni mungkan hta hkrit tsang hpa, ana zingli COVID-19 byin nga ai ahkying ten hta mung, online kaw na hpung jawng hpe man man sharin hkam la lu na ahkaw ahkang chyeju hpe Karai Kasang jaw ya shaman ya majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ga ai law. Anhte ma ni mung ndai ahkying ten hpe kaja wa Yesu hpe tsawra ai hte hkungga lara rai matut sharin hkam la nga lu na chyeju she, ma ni yawng a ntsa shaman chyeju jaw ya rit. Tsawra ai ma ni e, grau nna Karai Kasang hpe tsawra ai hte lam shagu hta galu kaba wa let, Karai Kasang a man masha man ai myi man pa lu na chyeju she nang wa shaman ya rit. Dai ni anhte hpaji sharin jawng ni pat da ai re, rai timung, tinang dum nta kaw nga ai ahkying ten hta, mai kaja ai online kaw na sharin la mai ai lam ni law law hpe, anu awa ni lam matsun madun ai hku atsawm sha sharin hkam la lu na, shakut shaja nga lu na, chyeju she nang wa anhte ma ni yawng hpe shaman ya rit. Hkam kaja ai chyeju jaw ya rit. Hkrit tsang hpa ana zingli hpe mung, mungdan asuya ni, anu awa ni yawng matsun ai hte maren, madat mara ai shaman chyeju hpring hpring hte anhte ma ni makawp maga la lu na chyeju mung shaman ya mi. Anhte ma ni hte seng ang ai kanu kawa dum nta masha ni yawng hpe mung shaman chyeju jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai ana zingli a majaw, machyi makaw byin hkrum hkra nga ai ni yawng hpe mung, Yesu a chyeju hte sha mai sai hkam kaja wa lu mu ga, shaman ya rit. Ma ni yawng hpe galoi mung Madu Yesu hte rau sha sak hkrung lu let, Yesu a shaman chyeju hpring hpring hte asak hkrung lam hpe matut hkawm sa lu ai ni byin tai na chyeju she karum ya shaman ya mi ga. Dapat anhte hpung jawng de sa shaloi, hpung jawng online kaw na sharin hkam la nga ai ahkying ten hta, anhte hkam la lu ai kaw na alu hpe mung, Karai Kasang a mungdan matu sak jaw ap nawng nga ga ai. Hkap la na shaman chyeju jaw ya rit, jaw ya nga ma ni langai hkrai ntsa mung, anu awa ni a ntsa mung, galaw gun hpai nga magam bungli lam shagu hta awng dang ai shaman chyeju jaw ya rit. Grau nna anhte ma ni a sak hkrung lam Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hta matut galu kaba wa chyeju she kahtap na shaman ya mi ga, ngu nna, ma ni hpe tsawra dik ai, ma ni hpe mai kaja kabu gara awng dang ai sak hkrung lam hta woi lakawn wa nga ai, machyi makaw ana ahkya zingli mahkra kaw na mung makawp maga nga ai Yesu Hkristu a mying ningsang hta kyu hpyi ap ga ai Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Anhte Yesu hte rau nga na nga ai mahkawn hpe rau sha kalang mi bai mahkawn na, Yesu sharin ya ai kyu hpyi ga hte anhte hpungdim da ga. Yesu hte rau nga ga, Yesu a ga madat ga, Yesu hpe sha tsaw nga ga. Yesu hte rau nga ga, Yesu a ga madat ga, Yesu hpe sha tsaw nga ga. Yesu hte rau nga na, Yesu a ga madat na, Yesu hpe sha tsaw nga na. Yesu hte rau nga na, Yesu a ga madat na, Yesu hpe sha tsaw nga na. Yesu gaw anhte a prat rai, Yesu gaw anhte hpe tsaw ai, Yesu gaw anhte hpe hkye hkrang la sai rai. Dai ni na tsawra ma ni e, Yesu hte hkum gang nga myit, Yesu gaw anhte a hkrung lam madu rai. Yesu hte rau nga na, Yesu a ga madat na, Yesu hpe sha tsaw nga na. Yesu hte rau nga ga, Yesu a ga madat ga, Yesu hpe sha tsaw nga ga. Yesu Yesu a ka madat ga, Yesu hpe sha tsaw nga ga. Yesu hte rau nga na, Yesu a ka madat na, Yesu hpe sha tsaw nga na. Yesu hte rau nga na, Yesu a ka madat na, Yesu hpe sha tsaw nga na. Yesu gaw anhte a prat rai, Yesu gaw anhte hpe tsaw ai, Yesu gaw anhte hpe hkye hkrang la sai rai. Dai ni na tsawra ma ni e, Yesu hte hkunggang nga myit, Yesu gaw anhte a hkrunlam madu rai. Yesu hte rau nga ga, Yesu a ka madat ga, Yesu hpe sha tsaw nga ga. Yesu hte rau nga na, Yesu a ka madat na, Yesu hpe sha tsaw nga na. Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e myit dik nga u ga law. Anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw ya mi. Masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte a mara hpe maraw kau ya mi. Agung alau nga ai de anhte hpe n sa shangun ai sha, n kaja lam hta na shaw la myit law. Ninggawn ta wa hpe hkang ai hkang hte hpung shingkang arawng sadang gaw, htani htana nang hta anga nga u ga law. Amen. Ya na bat bai hkrum ga. Bye bye.